ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯜꯂꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯆꯧ ꯑꯅꯤꯒ ꯐꯥꯔꯛꯏꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯨꯁꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤꯔꯣ ꯍꯦꯜꯂꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯒꯨꯗ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯀꯥꯕꯤ ꯐꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯎꯀꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯥꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯀꯟꯅ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯀꯥꯕꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯈꯛꯇꯪꯇ ꯐꯥꯔꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯎꯀꯥꯕꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯤꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯗ ꯄꯤꯛꯄꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯇꯨ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯅꯍꯧꯔꯦ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯅꯦꯕꯀꯣ ꯅꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯠꯄ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯆꯨꯁꯜꯂꯗꯤ ꯂꯦꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇꯣꯛꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯆꯜꯂ ꯊꯝꯍꯧꯕ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯠꯅ ꯃꯥꯡꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯀꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕꯅꯗꯤ ꯐꯩꯀꯣ ꯍꯦꯛꯇꯣꯛꯅ ꯊꯝꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯆꯦꯡꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯞꯆꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯡꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯆꯜꯂꯣꯏꯗꯣ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯏꯗ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯟꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯎꯗꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛꯅꯤꯀꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯨ ꯇꯛꯅ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯐꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯛꯊꯣꯛꯄꯅꯦꯕꯀꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤꯁꯨꯅꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯍꯥꯞꯆꯟꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯁꯦꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯆꯒꯦ ꯁꯪꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨꯀꯣ ꯃꯨꯟꯗꯤ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯣꯏꯈꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯠꯊꯥꯞꯀ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯨꯁꯥꯡ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯁꯤꯒ ꯁꯤꯒꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯍꯋꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯩ ꯍꯦꯛꯆꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤ ꯑꯁꯪꯕꯁꯤꯒꯁꯨ ꯊꯣꯡꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯈꯥꯒ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯨꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯊꯔꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯝꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯒ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯅꯤ ꯁꯤꯒꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯔꯣꯟ ꯑꯈꯥꯕꯤ ꯁꯤꯒꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯒꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯃꯄꯥꯟꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤ ꯁꯤꯒꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯒꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯒꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯦ
मैम है हेल्प हिंजांग नापी मैमदा हिंजांग सिंगदो से गारोना खाबीगा सिना मोरक खरे लेरेको सिजमने पानो मोरक लेदी को ले हवाई को थिएंगना गने तबोको ते खामे निबिसे संबा निबे संबसे कोई ngali हौरेबा नाटो जिंगन जरके मैमदा ngado siga leire मैम ngakam to wena tawrebako puthim to wena do ini mo na masembiri ko kathalaga dumi ko मैम ngakha lei loira ko da mo jumdai pukhide mu se ngachawani ga phare मैम si amu ko pukhidegi ngachawani ga phare ba jum मैम ku chawni yum se chawni hingi de shor ko wale de ta dumi ki jetre ji nang cha de bas ya Kita lele basi. Ngakap puthi lei na man na lore thong anan haji sim phare haji. Ita tha jana pukite phare mina andu kuina phara. Inun bati pha de ngasi phare. Chona khai na lei bani. Ja tombi ising yam to na ing ba. Ta te. Nang cha de bam ja tombi. Nyam sai gi ina family dia sang do la pa myam do. Singa khase thong na ba sang na ba se meru along tang ha pe na to na si na no na le ye ni ko mo si de se thong ma ngawri se me ama je nga ngo su lo jere nga ngo lo jere nga do ma ko no sing do ka thale to nga na mo kok sing do ko mo kok to sa le kan to ye mo kok ka thale to nga na do me an se le ji thong jere ni Kamendi asang batu thong do ri bani मैम की मैम दो ये ngong le jere sang ba kamendi haw ni ko nga ka thong sang o te ma do apple man ba de apple man ba kamendi li tomato do adina haw ama do jam sil ko do asidi thora sin do wali ayo de lo thoga tawre haw ni मैम sang le jere haw ni ko मैम हिंजांग में हच्चल लगे मैम मुझे हिंजांग से थांगो जाने में तांग लाया कभी हम हच्चल लगे और नसी दी ये से खा थोंग को जागी nga ani do amadi na madapi re ina madapi dai tawri amana chattagi kana ninga puthoro nge dum change dana kaino dugem kam chang doge kaino ke khamjan man mai tawri do kari na asine khamjan hero si kai do ge khamjan pi na pi ji je da aduni ko मैम ngachau do ama pirani dugai dia si se yongchak su khara ma pi ina ma da bi bagi he amana amang du ji khara pi ha ba ko ado ngasi se cha ba do khara do uru le he ga ba thang nam taw di ba jam hi ra mi ne he ba wa uru le ra ta yongchak ke le इस उर्गुलेशन में जाम थीना लई रे उर तौदने मरुदी लापना जिंगो मरुम जंगदब माली मिन हाउदे कोई को मावा मैम अखोय मा पोस्ट अमा लौजरी अदुसु जोंसाक सरोंग मा पायरगा मैम नोकनिंग मना लो जी हापगी ada tu bagi thada dia ngamai ga bi ama se chi kai no sang sang ang ga ni nusan ta thon nusan lo rei mi bia ja do ja de maru kham nang khang bo de ina na khai maru khabi ne maru kham ma ya mu ya mu no na ka nam tau ro ba kan tau re no ro ro kai oi ju to ge ko ne thada lo rang de jing man na mana gam nu sita jo khagam ken ne ji mu dau ne nge ai
Ay ma, kari charo rin kinang. Ama sa kidola tinda. leiba của tôi được tay dùng thử